25 February kraksal phungni damdok tamphruni simi hatai kotoro lahar kasujaknani thangwi tongo Tiprasani nangwi tongmani manthairokno sanjaknai o lahar kasuthani o. O sanmungrok wngkha Roman script, Tipraland, Tiprasa hamkrai tangbedek habanogo Tiprasa samung khlainai officer nangwi tongmanirok tei TRI o Tiprasa samung khlainai nangmaniroknobo sanjaknai. Abono karwi TTADC hapang teibo kwrak khlai khajaknani. Abono karwi teibo dal bidal sanmung kwbangmano twiwi o lahar kasujaknai. Puila dam 24 ni bagwi kasujaknai, kebo khorang khnaya hinkhe lahar kasumani teibo pholokjaknai. Kwrwng kwrwng thai malkhung kolok kasujakya, hatai kotoro simino kasujaknai. Abono karwi sak hamya, kailai panda, amjokmungo thangnai rwngsrwngnairokno khe lai rijaknai. Swkango IPFT Tipra Motha kasu phano tabuk hinkhe tei kisa juda khe kasujaknai. 1888 ni TNB ni simi romwi tabuksak jora je motha khajakha bebak mothani bwkhaktwino o lahar kasujaknai. Choyawi nai tongdi Khapang TV. Chini khna, chini je road block ba lam kasumani chini je manthaino twi, gabo twi no tabuk chwng tini simi no chwng borok phai bainai, borok phai tongo, chwng tabuk bebakno biyang no songnai, biyang borok bathangnai, tamo khlainai abono tabuk chwng chengkha ta, gamo tabuk oro phai sokpaijak chwng. Sir, obo kasuma le tamni twi kasuna nai le? Obo to chwng chini je yak kisai phaijak, silai twi yanglai phaijak. A bisingo khorsa khoroknwi phainai kwbangma maya ta. Jara tripartite agreement ba kendriyo rajya sarkar ba chwng bai je chukti motabek borok no to motamuti mankha, haiphano abo bai bo wngya, obo hai phainai je manthai karjak tongmani, manna nangmani, tei naphinani, tei kwtal khe sanphinai. Da chuktini bisingo chini teibo nangmani bo tongo. Chwng sob somoi no chini ha dophani bagwi nangmani hinkhe je chwng silai tongmani, chini ha o wngwi chini kok bai chwng ma swiya, mane buini Roman script bo buini no, haiphano abo chwng ma swiya. Abono bo chwng agibo tongo, haiphano tabuk abono permanently solve wngthung abo naio. Am bagwi chwng tamhnai tabuk phano wngthung, nangphuru phano wngthung, chwng a jaga tongo, chubanai, chwngbo obono twinai. Chini oro chini dabi ya, chini borok baksa abo ani dabi se, bini dabi se hwnlaio. Chini tei phainai je chwng dabi phano wngthung. Oboni bagwi Roman script no twi abo bo. Chini ha o chini hani tosok chwng maya bwlai ADC, ADC hapang. Abo buini Meghalaya ba chwng Arunachal thangkha khe inner line permit tani ma thango, uskango thang phaimani. Chini oro abo hai agi agreement o tongo, chalu khlaijakya, khlaikha hwnkhe chini borok bo toll free ba chini borok bising hapkha income phai bwle, nang bagwi rang thangma chini belai bukcha, nang bagwi no chwng jara agi o chini borok rok 26,000 nok rok, 46,000 nok rok abo amo hai ajuk kaijak bwla, nang bagwi amo hai rok bo chwng nok ni bagwi hwnmani kok ya, borok wng tongkha ba government, central government, state government scheme kwrwi tongo, rang nango mano nango, amo bagwi chwng naio tribal welfare rok jai khaya, home development je nokphang borokno se chwng tamhnai jesa khe phano tabuk rwna nangnai kokni mote khlaina nangnai. Ebo hai hwnkhe abo baino tamhnai chini oro hwnkhe all detainees ba kwbangma no tongo, ATTF, TNSF, sengkrak, abo bumung aswk kholiya ta, hwnkhe abo hai no belai bango agini jorani tabukni abo 88 TNV ni simi chengwi 24 jora o kwbangma no tamhnai je kisa nai o khaijaknai rok. Amo logi case, police bai court case o thangnai khoroknwi. Tamo bo yak bo tisaka, facility mankha, bo se kotor thangwi lengwi tongo. Ang saka, ano sahorkha, ang sahorkha, borok ma mwthakha. Jephuru ang khnao, jephuru ang saka khe abo hai khe ang sahoro. Hingkhe ang bagwi tamni omo hai case rokno bo, sudu omo simi ya political khlaiwi baksa omo hai case manwi kwbangma tongo. Hingkhe aro rang puisa bai thanglai hoirani nango. Chwng tabuk saimano case hingkhe no tam saiman. Omono permanently abono solve wngthung naio. O court tei police case. Court theke police o thangkhe police sao nongni mungwi phai I card tang phano se hayango gam bagwi hai. Sudu bo singya kwbangma jora wansa kok bai sondeho molok khlai arrest wngkha hwnkhe mobile seize wngo, a mobile tei return maya. Amo ang saka tabuk khe chwngbo bo thana SB da police da seize khlai balogwi tangwi nwng riya tong buini manwi no. Bono bo chwng FIR khlainai. Abo hai se buini manwi, chini manwi bwle nwng case tongo hwnkhe nini naibai khe hwnkhe tam tongba. Nani kaisa dam ni khe mobile 10-15 hajar dam ni. Jodi nini aro 2 bosor 3 bosor paina ani mobile je nwng thang a mobile nai nwng nangkhe rang se ma rwnai. Omo hai khlai chwng tamo hwnai tribal welfare o chini Kokborok sanai officer kwrwi buisi. Bui mane Kokborok maya. Director, joint director, secretary rok. Hingkhe TRI, nok saimana chini language tongmani jaga o. Swinai se buini borok. Tamoni chini borok tongnai, tongnai Bormura, hatai kotor. Bo bai khe spelling swinai ba. Hatai kutur rok wng tongnai bwle ba Latia Sora. Chini kok bai khe Latia Tisa se. Rangamatia. Abo chini kok bai tei wngna hai diba, Kola Sora Thalik Tisa. Baksa chwng kok bai swi phano se officially khe wngya kho. Aboni bagwi chini je twisani bumung, kamini bumung, tei chini ADC ni general habwi thangmani jesa jorani sorkar amol phang thung abo wngjak. Aborok bo chwngno list rwdi hwnjak, chwng tabuk chini borok rokno sao buyang sabni kaisa borok chwngno sakor khlai rwphai thung. Kwbangma nama kwbangma tongo. Ei omorokno karjak ta ko. Ke ei mo hairokni bagwino omorok chini, chini no haiphano karjak, chwng chini hani bagwi, chini borokni bagwi chwng omo bebak dalogwino chwng tini o lama kasunani o muitu simi khlai riya, chwng nangkhe tei ulo tiyar wngnai. Amo abo permanent sok wngthung hinwi no chwng khlaio. Aswk. Sir, satini gari rok le kasumnai de ambulance rok? Chwng to agini obo sajak tamo Kailaibari jara exam rwnai, hingkhe sori hamya borok hai, hingkhe baksa sori hamya mungwi alka tatal khe thangkhe to chwng lai rwglak, chwng check khlaijaknai. Hingkhe amo hai jotto, jeta government babe jeta amo hai officially, office to ni borok ma thangya bo, amo hai rok le chwng lai rwnai. Kailaibari sadi abo thik tongo hingkhe chwng bono check khlai nai rohorwi rohornai ta. Je manthai maya se kasu sinai. Kasu sinai ta. Sir, koita rok simi? Chwng khra phungni 6ta ni simi. Phungni 6ta ni simi. Phungni 6ta ni changnai. Salbwswkni bagwi? Borok kok sapai ang khe to chwng to puila 24 hours, bini borok khe extend thani chwng bari thanai ta. Amai chwng tamo hwnai, chini borok phai tongo, sak sak mairum tubui chwng songwi chalainai chwng tiyar khlai tongo. Amani advance chwng leader hisabe phai tong phai kha ta. Tei kwbangma ma kasunai, rwna hwnwi rwya, hai diba, hwnkhe ma kasu ta. Jeswk mano tabukno mansukya, hwnkhe abo salo chwngbo balok hwnkhe teibo balokmani bagwi chwngbo kwtal tubui phaio. Tabuk chwng teisa kwtal se tubukha nwng sama hai. Tamoni 500 jonano chwng ek jagao chwng ta model village sano. Kwtal se tubui phaikho. Chwrai kok ta, chini hao bo chwng kaham wngmani bagwi ta. Eboni bagwino. Sir, aro tei kaisa, February, abo hai khe mang thwngwi thwngwi tongkha khe. Paithago nokni phaikhe bo bai kwrak yapri se. Ang khe chwng khe salaibo naka, salaibo tongo. Hasteni lukurokno chwng chubachu sannai. Abo khe waisa, tamo talsa se waisa baino bebak chini hasteno mwthagwi rwsinai. Je omo chini dophani tam tamo jesa bo buphang sitwng, political bo buphang sitwng chini tamo tong, abono chwng solve wngya sak, omo yakar ya hwnwi chini chwng chabai najak. Aswk jora chini tabuk salai tongthako. Khwnakha bo jaga o kasu phaisa. Agi kaibrwi jaga tangmani, dolai to chwng wansuk bai khe somosya somadhan wngkha. Boni hatai kotor simi tei alga o kasu liya. Chwng o jaga no kaisa o chini kwrak khe chwng kasu sinai hinwi chwng chabai nakha ta. Train road rok khe kasu O tak khlai liya. Amo o tabuk je samani abo hai wngya khe aphano bebak se khlaijak sinai. Abo hai khe hatai kotor. Hatai kotor simi ta.